Amen, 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 amen. We are very, very grateful to God. We are very, very grateful to God. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele leseka sethwele wahamba nathi to thus far. Siphinde sixolise kwekuthi isikhathi sesisishayile kubamba lapha nalaphana nekutilungiselela ke bazalwane sidongena enkonzweni siyaxolisa kakhulu kodwa ke ngiyacela ukuthi singene emkhulekweni egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Ingcwele amen. Babe lolungile sesibongile Nkosi nanamhlanje na sihlwa sibonga babe kwekuthi we have come to the sun's hour of rest. We bracket our day with the precious word of God that is bestowed upon Christ and growing and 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 it becomes our joy to walk by his word. My God and my Father, siyakubonga ke Nkosi, sinikela wena Nkosi kubo bonke bantu etidzingweni tabo nasetimeni tabo letahlukahlukene. Sithi Nkosi, mana nabo uNkulunkulu wethu lonamandla onke, ubaphe kuthula bantu bakho lapho bakhona khona balwati luthando lwakho babe wethu lonamandla onke konke Nkosi wente ukwentela ligama lakho ukwentela buhle bakho ukwentela bukhosi bakho babe sinikela kuwe bonke abantu bakho Nkosi kwekuthi wena ukuphila ukujabula ukuthula kwemhlaba wonke manje nanini. In Jesus name, Father, we pray, amen. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault, in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past and grant that we may serve you in newness of life to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life. Through Jesus Christ our Lord. Amen. We will start with the Psalm, Psalm 91. Psalm 91. Psalm 91. Lowo lohlala ekusithekeni kulosethi kwawo konke ukhosele ekhwapheni lasomandla. Angasho kuSimakadze athi, wena usiphephelo sami nenqaba yami, uNkulunkulu wami lengethembele kuye. Nguye-ke Simakadze lotakwephula elugibeni lwebacuphi, akuvikele nasetifeni letithathelwanako. Uyakusibekela ngetimphiko takhe, uphephele ngaphansi kwemaphiko akhe. Kwetsembeka kwakhe kulihawu lekukuvikela. Awudzingi kwesaba tingoti tasebusuku nemcibisholo lentshuzako emini. Nengoti levumbu nengoti lenkulu levumbuka ebumnyameni namashaqothule wesifo lobhubhisako emini. Labathi inkulungwane bangawa eceleni kwakho nalabathi inkulungwane letishumi bawele ngesekudla sa ngase ngasesandleni sakho sekudla, kodwa wena usale ungenamyoqo. Uyakubuka nje kuphela ngemehlo akho ubone kujeziswa kwalababi, ngobe wena Simakadze umente waba siphephelo sakho, losethi kwako konke umente inqaba yakho. Ungeke wehlelwe ngemashwa nesifo singeke sisondzele ekhaya lakho, ngobe uNkulunkulu uyakuyala tingelosi takhe ngawe tikulondvolote ekuhambeni kwakho konke. Tiyawukutsatsa tikwetfwale ngetandla kute lunyawo lwakho lungete lwakhutshwa etsheni. Uyawuhamba etikwemabhubesi netinyoka, ugqobagqobe etikwemawundlu emabhubesi kanye nasetikwetinyoka. Nkulunkulu yena utsi, njengoba naku ubambelele kimi ngelutsandvo, ngita njengoba naku ubambelele kimi ngelutsandvo, ngitamephula ngimbeke endzaweni lephakeme, ngimvikele ngobe alati ligama lami. Uyawungibita ngimphendvule, ngibe naye ekuhluphekeni, ngimuphe kuphepha nekuhlonipheka. Ngiyawumesuthisa ngebudze betinsuku takhe, ngimkhombise emandla ensindiso yami. Akudunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni lelidala sibhaliwe encwadini yemprofethi Isaya chapter 60. We are reading from verse 19 to 22. Isaiah chapter 60 verse 19 to 22. Lilanga alisiyikuba kukhanya kwabo emini, ngisho nekukhanya kwenyeti kungeke kusakukhanyisela wena, ngobe Simakadze uyawuba kukhanya kwakho kwaphakadze, Nkulunkulu wakho abe ludvumo lwakho. Lilanga lakho alisayiwuphindza lishone, nenyanga yakho ayisayiwuphindza ifiphale. Simakadze uyawuba kukhanya kwaphakadze kuwe, emalanga akho ekudzabuka ayawuphela. Lapho-ke bonke bantfu bakho bayawuba ngulabalungile, bayawuba banikati belive kokuphela. Bangi bang bangimiliba leyi lengiyihlanyele emse emsebeni eh? Bayimliba lengihlanyele umsebenti wetandla tami wekubonakalisa inkatimlo yami. Lomncane wenu uyawuba yinkulungwane, lophansi kakhulu abe sive lesinemandla. NginguSimakadze. Ngesikhatsi sako ngiyawukwenta loko ngekushesha lokukhulu. Siphela lapha sifundvo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha. Sibhaliwe encwadini yemvangeli Johane chapter 4 we are reading from verse 46 to 54. Jesu wesuka lapho wanqanzeka waya eKhana laseGalile lapho aguqula khona emanti aba liwayini. Bekunesiphathimandla sakahulumende eKapernawume sasigulelwa ngumsa waso. Sathi kube sive ukuthi Jesu sewusukile eJudiya sewuye eGalile, saya kuye samcela ukuthi ehle aye ekhaya eCapernaum ayewusiphilisela le ndvodzana yaso leyase igulela kufa. Ngako Jesu wathi kuso, Naningaboni tibonakaliso netimangaliso ngeke nikholwe. Siphathimandla sathi, Nkosi yehla ingakafi indvodzana yami. Jesu wathi kuye, Hamba, indvodzana yakho seyiphilile. Le ndvodza yakholwa ngemavi aJesu, yavele yahamba. Watsi asehla nje, tisebenti takhe tamhlangabeta ngembiko wekutsi indvodzana yakho seyiyaphila. Wababuta watsi, Bekusikhatsi sini nayiqala kuba ngcono indvodzana yami? Baphendula batsi, Bekungisemini ngensimbi yekuqala itolo nakusuka lo mkhuhlane kuye. Uyise wakhumbula kutsi bekunguleso sikhatsi Jesu lasho ngaso kutsi indvodzana yakho seyiphilile. Ngako-ke yena kanye nemuti wakhe wonke bakholwa. Leso-ke kwaba sibonakaliso sesibili lasenta Jesu ngemva kwekubuyela kwakhe eGalile nase aphuma eJudiya. Siphela lapha sifundvo sesibili. Let us pray. Nkulunkulu mnikati wemandla siyabonga. Sibonga ukuthi Nkosi ingodo ngayiyeqi indlela kuwe. Wena Nkulunkulu uthembisa kwekuthi lilanga alisiyukhanyisa nenyanga kodwa wena luqobo lwakho uyawuba kukhanya uletha lithemba Nkosi kubantu ngekukholwa egameni lakho uthi ke Davide Simakadze usihlangu sakhe. Khuluma lamagama Davide asati bekabhekene naye. Nakatothi lowo lokhosele ngaphansi kwemaphiko aSimakadze angasho ukuthi Simakadze ungemandla ami uyinsindiso yami ulihawu lami. Babe siyabonga lokwekuthi kulesinye isikhathi siyahamba Nkosi sikhubatele endleleni. Siyabonga Nkosi nekwekuthi kulesinye isikhathi kunemicibisholo leyintshuzako ngisho nasemini. Kulesinye isikhathi Nkosi tingibe tiyabekwa endleleni. Leti bekelwe ukuthi Nkosi tisigile sishayeke phansi. Kodwa wena uNkulunkulu uyasenta siphunyuke kuthi labatinkulungwane bawe ngala ngesenqele nalabalishumi letinkulungwane bawele ngesekudla ngoba wena uNkulunkulu ukwati kunakekela indlela yalabo Nkosi labetsembele kuwe. Sisiteke namanje uNkulunkulu wethu wena lolithemba laphakade. Usivule emehlo, uvule tinhlitiyo, uvule netingqondo tethu. Ekubeni Nkosi silati sibuye silitreasurishe lelivi lakho Nkosi ngoba malike laphuma kuwe Nkosi akwendeki uNkulunkulu likhe phansi kodwa Nkosi liyawenta umsebenzi. Babe siyatinikela kuwe, thatha Nkosi lujumo lwakho egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade, amen. Siyabonga ke bangcwele kulomzuzu siniketa ludumo kuNkulunkulu sitawungena sithi buka buka kancane evangelini masibuya emakethe. Amen and amen. Praise be to God.